Kamalanagarot Bangalune je bike-o part bejon, tumi do hobor pao ni noi? Ekko sprocket mo bike-anor mullo onge 2450 tenga, de? 2450 tenga. Hintu emon sip pucche, emon sip pucche, mane hi hom hena no jai de ai, mane Bangalunore hena no jai de ai de. Te olode mui ettunge ekkuno olode Ador. Iben olode Ador, hi hom, Ador Chakma, tumi do Kamalanagar-ottun, iya, thai ai de. Kamalanagar hono bai? Ei Kamalanagar three-tun ekkan soto moto. Ebatte just bana starting hoi mane olode hi bai? 1 mas 6 din. 1.5 mas. 1.5 mas moto olode, 1.5 mas moto olode ekkan, te mane hi hom, bike-o part, aro nanan dhoronor auto rickshaw-o pai ni bai? Two wheeler. Bana two wheeler-or parts bejede olode. Mui tattun je jaganot mane hi hom Bangalune 2450 tenga hoyon noi, se jagat mui tattun peyongi de asole mane hi hom 2000 tenga di sprocket peyongi de, goda full set-to ai de. 100 tekke jinissani, 100 tekke jinissani mane hi hom tara 400 500 bejon ani noi. Hintu jo ami hini, hette ei agedi amattun noi olode bu. Hintu ekkuno olode mui ajare ole ojo no hinimar mui. Mor mone hole no tok, mui jo no hinimar. Mui ektal gurine huji oyong, mane hi hom mo tengaun Bangale no hadok, number one. Mo tengaun dami oleyo mui tarare dibar sange ai de. Senotte te mane hi hom ei je tar tumi sei paror, ekkore loge loge iyot lageyo pariba tumi. Ekkore mane hi hom work charge do ektal gurine hom. Te mui tarar phone number bo ekkena tomare di dong, phone number bo screen anot di dong. Tumi sotto lonei loi ta loi parts har hi lage contact gurine pijor guri pare, bujilani? Te ekkunu. Te iyegan location an olode indi olode Kamalanagar por jan, indi olode hi Sottoraja jido suk nai hi hon sindi jan Kamalanagar pai pai de. Te iyen olode iye tumi sei paror Bukko saro building anor mujungedi ai de. Bukko saro building anor mujungedi. Iben. Te Ador somajje bore, bebore ekka hi hom, aro ektal gurine mane hi hom, appreciate gorong. Te je ekkan nuo dogan degi, amar Chakma iyotte ai de, ei jabot olode ami Bangalunottun. Bangaluno phone pujje di do ami hi hom video bane, sorry, video hongotte. Bike-o parts-ani hini pai do. Ei jabot olode Bangaluno phone pujje no dim oi agon de. Jeda hoda sak, mone hole dam dine bejok, mui do Chakmare hambe mo tengaun. Tumi sei paror, ei, hi hom, ebatte soto moto, tumi judi help gorile, help mane olode tara help gorana olode, tar pojani, mane tattun poja hinine tare sahajjo guriba do, bujileni? Jar jen lage, hi hom, ei iyottun bek parts-ani olode tumi peba, two wheeler-or, jedokkani mane hi hom bike-o parts age, bike ho, scooty ho, two wheeler-o parts lagile, tare call guri pariba, screen-anot tomare video ganot, sorry, screen-anot ta phone number bo di dong, dibe agon, dobo di dong, sottun tumi lonei loi tare contact guri pariba, har hi parts lage ai de. Video gan banei no purodong, purong no purong, ei so aro ekko ecche customer. Customer ei so, ei Chakma babine ecche de. Jehetu, at least tarattun ektal mane hi hom tumi hom peba de. Tumi sei paror gecche ecche gurinei 2000 tenga di hinonge tattun. Se jagat sigune honde olode 2450 tenga. 450 tenga mor tenga bacchon ai de. Ei tana do hinange bacchon nangan. Onan datto. Oh, datto, datto sor guri der mo. Datto dagon de. Oh, sorry, datto dagon de, oh. Heli nange datto dagon de. Oh, heli nange datto dagon de bole tare de, oh, han dol gurinei mor bike-an mane hi hom ekka sor guri der. Min nangan ole Pran Chakma. Oh, oh, oh.